kafer adde mucrik ól, tuáñrar fisali foijjé de kiyá hoi faróni, tuáñra musolman de tolla. Ruáingga musolman hóraf ere, Rosul hóraf ói faribó né? Rosulor sahabaye keram ól hóraf ói faribó né? Ze Rosulor sahabaye keram ólor dóilla, Rosulor dóilla duniyar mazé ar honó mohluk nái. Tóile ítarattún aró daza fozilot wala, tarattún aró corafot wala, tarattún aró bála manúic, dindar manúic, nekkar manúic honnúa accíl? Tóile Allah formadde, "وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." Ó mor Rosulor ar sahabaye keram ólore, tará daze zulum goijjé de ki Allah hoi faro né? Allar zator uore iman ainné de tolla. Ruáingga musolmanore 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór zulum goijjé de ki Allah hoi faro né? Añára Ruáingga musolman Allah ola de tolla. Ki ola de tolla? Ruáingga musolman ól eto boro imanor mazé fakka accíl. Sairbar, fañsbar foijjonto hijrot goijjé, musolman óle dec sári diyé, musolman óle gór sári diyé, urar mazé muc dase bandat félai aiccé, héndilla goru sóol félai aiccé, két holat mazé két hola furat félai aiccíl, dan da holat mazé dan félai aiccé, fura sombot félai aiccé, musolman óle iman félai no aiyé, iman loiyóre kempot mazé aiccé. Ó ki no de? Aziya kempot mazé a Fára kuailla hodún manúic ó. Ó Allar banda, dec sáriলা, gór sáriলা. No, tuáñr dase só-sombot beggún félaila. Kempot mazé rifuzir zindigi goríla. Imanor doulot loiyóre nafot doijja fárai aiyónor fore Islamor ducmon ól kempot mazé ziín gurer inor átot foriyóre tuñí dec sáriলা de sáriলা, doulot sáriলা de sáriলা, górbari sáriলা de sáriলা, hodún manúic óle iman foijjonto sári der, subhanallah. En fúna zar ki no zar? Ehón 20,000, 25,000 baraiyé bóle, subhanallah. Allah beggúnor firi aibálla toufik dan goró. En kella ói zargói hálot. Tóile ala ya Allah zate pake sahabaye keram ólore Mokkar zindigir mazé 13 bosór foijjonto zulum hádde, honódine no hoó de, ó mor sahabaye keram ól, tuáñra dase jehadot mazé lamo, en no hoó. Mokkattún hijrot goríyore 1 mac, 2 mac, 7 mac ónor fúañti fúañti Allah zate pake jehador elan di félaiye. Keén hoói? Añár bonda ól mozlum de tolla, hókkor uore asé de tolla, taráre zulum gorér. Ehón Mokkattún Modina aiyónor fore, óre dase Abu Jahal asé, Abu Sufiyan asé, Mokkar kafer adde mucrik óle Modinar manúic ólore hóbor dedde, añárar torfottún eçe tuáñrar uore hodún manúic aiccé, manúic ín beci hóraf manúic, añárar bafdadar dinnar dórmor bodnami goré de hodún manúic, ítarare tuáñra Modinattú neelaiyóre añárare gosái do. Añárare gosái do. Óre mulko Habocor mazé hijrot gorí giyé de ítarare hoódde, enti añárar Mokkattú ze manúiccún ó mulko Habocor mazé hijrot goijjé, baccáre hoódde, e añárattú giyé de manúic ín beci hóraf manúic, añára Mokkaolaré tuáñra manúiccún gosái do. Honókiye gosá dibálla toiyar no óiyo. Lasottún Allah formadde, "إن الذين آمنوا", uá manúic ól zetará iman ainné, iman anonor fore, "والذين هاجروا", iman anonor fore Allar rastar mazé tará hijrot goijjé, nizor dec sári félaiyóre, nizor don doulot sáriyoré, imanor doulot kolbot mazé loiyóre, nizor decottún mulko Habocát de Modina hijrot goijjé. Yar fore ki goijjé? "وجاهدوا في سبيل الله", Allar rastar mazé jehad goijjé. Allah formadde, "أولئك يرجون رحمة الله". Tará iman aníyoré, imanor doulot sombotti sóliyoré, Allar rastar mazé hijrot goríyoré, Allar rastar mazé jehad goríyoré, tará ki gorédde? Allar rahámotor ummaid gorédde. Tará jahannamottú basi. Azabe Akram sallallahu alaihi wasallam nizor amma janor feçottún duniyar mazé aiyonor fore zeéttaloti foida óiye, éttaloti 40 bosór fura fán. Mor Mokka Córifor hár tobkar manúic ólor nozdik musallam. Uggwá nekkar, dindar, ahlak wala, amanatdar manúic hoiyóre mochúr accíl. Honó gorib adde tuáñgor, Arobor adde Ajomor, honó lainor manúic ókkolottún hóraf no accíl. Allar poigambororé Allar fokkóttun ze woktór mazé wahadaniyotor elan goríbolla zimma diyé, nobuwotor resalot dan goijjé, Allar poigambore e Mokkar zominor mazé duniyar nái de naformani zedún asé, córab hár naformani, zuwa kélar naformani, zenar dase bazi lagar naformani, héndilla nizor nizor fuain ókkolore, zer fuaindore zinda koborot mazé, gatot mazé gola di mari félar naformani. En honó naformani no accíl de, e Mokka ola no gorédde. Hén thaimot mazé Allar poigambororé kolimaye touhidor zimmadari loi Allar poigambororé Mokkar zominot fathai. Allar poigambororé formadde, "Ó Muhammad, duniyar zomin kufuri adde cirik ar naformani loi andár ói giyé goi. Tuñí kolima córifor nur loiyóre fura zominoré for gorí félo." Allar poigambore 3 bosór foijjonto Rosulor mokki zindigir 13 bosóror bútottun 3 bosór foijjonto nizor egana guctír bútottun hás hás manúic ókkolore oinno manúic ókkole hoi no fare fán luwai luwai kolimaye touhidor talim diyé. 3 bosór foranor fúañti Allar zate pake Rosule pak sallallahu alaihi wasallamor uore Kuranor ayat nazel gorer, "Fasda' bima tu'maru wa a'riz anil jahilin." Ó Muhammad, añí tuáñre ze ekkán hók loiyóre duniyait fathai, kolimar zimmadari loiyóre duniyait fathai, tuáñttun alluwai goríbar cómot no, tuñí dase alal elan manúic ókkolore hókkor dawot do. Allar poigambore Sofa faárot uçíyore kulduliyar manúic ókkole fúne fán, húsusan Mokkar zominor zedún kafer adde mucrik ókkole Alla bade but fuzedde asé, itarare de asé beggúnore Allar zator dawot diya cúru goijjé. Manúic ókkolottú nuo óiyerar Rosul ar sáhabaye keram ókkolor uore kuffare Mokka, kuffare Kuraic zetará asé, hítara ze honó dóronor zulum asé, beggún gorá cúru goijjé. Allar poigamboror uore nizor nae háça dec, nizor bafor dinna decót tákon nan muckil ói giyé goi. Sáhabaye keram ókkol zetará iman kobul goijjé, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, zedúne kolima foijjé, iman kobul goijjé, Rosul só sáhabaye keram ókkolor uore e Mokkar zindigi, nizor nae háça zindigi, nizor dase bafor dinna adde maar dinna, ziyán dec asé yíanot mazé zindigi goron nan obar kothin ói giyé goi. Óite óite 5 bosór óiye, kessú kodor 30 zon foijjonto manúic Islam kobul goijjé. Mokkar bolwala, takotwala, kafer adde mucrik ókkole Rosul ar sáhabaye keram ókkolor zanor adde izzotor malor tiraiccá adde bukka boni Rosul ar sáhabaye keram ókkolore zettót duniyattú furai felaibálla, Islam dinore kolimar dawotore mithai felaibálla, Mokkar kafer ókkole ar mucrik ókkole cesta de fikir goredde hén deikké, Allar foigambore sáhabaye keram ókkolore elan dedde, "Ó mor sáhabaye keram ókkol, imanor doulot beggúnottún aró barik doulot, imanor doulot beggúnottún aró barik sombot. Yián zodi basaito mone hoó óile, nizor bafor dinna de, maar dinna de sai no fariba, imanor doulot loiyóre Mokkattún hijrot gorí zo. Mokkattún hijrot goró." Tóile Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram ókkol zedúne Islam dormo kobul goijjé, hínore elan di félaiye de, "Ó mor sáhabaye keram ókkol, mulko Habocot mazé hijrot goró." Ela Mokkar kafer ókkol sairó dhañottún musolman ókkolor húciyarir mazé adde takot mazé boiriyé. Kafer adde mucrik ókkole hoi no fare fán, ofote ofote Islam dormo kobul goijjé de endilla musolmanor maiyafuain adde morotfuain ókkol. Maiyafuain sáhabi óilde sairjon, morotfuain sáhabi 11 zon ba 12 zon. Nizor nai haça dec Mokkare, nizor bafor dinna dec Mokkare cúri hijrot goríyore mulko Habocot giyé goi. Beggún mili hozon? Maiyafuain sáhabi óilde sairjon, morotfuain sáhabi óilde 11 zon. Beggún mili hozon óiye? 15 zon. Zodi morotfuain 12 zon ó, 16 zon. Tóile hén zomanar mazé beci hom manúic musolman óiye de thaimor mazé, Mokkar zominor mazé zindigi gorónnan beci muckil óiye de tolla. Mokkar kafer adde mucrik ókkole zulum setum goredde bordac gorí no faredde tolla. Allar foigambore hijrot goríballa hoiyé, Allar foigamboror sáhabaye keram ókkol nizor dec sáriyoré mulko Habocot hijrot gorí giyé. Tóile sáhabaye keram ókkol ek dofa dec sári mulko Habocot hijrot goijjé. Tará héçe mulko Haboc hoó de yián Afrika muluk, ehón Ethiopia buli hoiyóre dec. Tará yiánor mazé zaiyóre muhájer hásiyote rifuzir zindigi gora gorér. Kintu e mulko Habocor badcá ziba accíl Ashama badcá, ibá beci dase insán ókkolor hókkor dam dito, manúic ókkolor insán ókkolor dam dito, mohó mommeng mottora zulum no gorito, luwa kuañrer beci dam dito. Hé etebare manúic ibáye, e Ashama badcáye Mokkattún hijrot gorí giyé de, Allar foigamboror sáhabaye keram ókkolore assoro diyé. Tará eçe táite táite korib korib 2 mac óiye rifuzir halotot. Tará uggúa hóbor fadde, Mokkar zominor mazé zedún kafer adde mucrik ókkol accíl, ehón ar but no fuzer, tara no fuzer, bil no fuzer, ar kafer adde mucrik ókkol boddinor fore nai, beggún Islam dormo kobul gorí félaiye. Ar musolmanor fore, Mokkar zominor fore zulum no soler. En hoiyóre ekkán hóbor mochúr óiye. Haron ki? Sáhabaye keram ókkol mulko Habacot hijrot gorónor fore Allar poigamborottún Mokkar zominor mazé Kuraci hándanor nizor cúddo sasa Abu Taleb Mokkar zominor sordar accíl de tolla. Héndilla nizor foóila bibi Hozorote Hodijatul Kubura rodiyallahu taala anha hé decor sordar maiyafua accíl de tolla. Boro hándan ola maiyafua, izzot ola maiyafua accíl de tolla. Allar poigamboror uore zulum adde setum gora, Allar poigamborore zulum gorí duniyaittú furai fella. Mokkar manúic ókkolottún himmot no óiyo. Allar poigambor ek dinna Heromot zaiyóre dase Kuran Córif telawot gorér. Kuran Córif telawot gorédde eçé, arek dhákottú kafer ól, mucrik ól gul gorí boi. Allar foigambore Kuranor telawot gorédde, telawotor uore tecera gorí gorí, fácai gorí gorí, thatthai gorí gorí keladde thaimot Allar foigambore Suratun Nojomor uggwá ayote sójida telawot gorónor fore fuáñti fuáñti sójida zettót mazé gorí félaiye. Allar foigamboror sáhabi sójida goijjé de dekí Mokkar kafer ar mucrik ólor sordar Abu Jahal accíl, Utba accíl, Caiba accíl, Ubaiya bin Kholaf accíl, zetará lidar ól accíl, e kafer adde mucrik ólor uore endilla ruf saigiyói de, tarattún e hotár himmot no óiyo. Allar foigambor sójidat zai, tará sójidat no zaiyóre, tíai tákonnan, boi tákonnan, tarattú himmot no óiyo. Allar bonda ól beggún Allar nobir fuáñti sójidat fori giyé goi. E hotá yián Mokkar zominot mochúr óiye de óiye, hotát hotát manúic ólor zoriya zoriya mulko Habocor mazé 15 zon ba 16 zon imanor doulot loiyóre nizor bafor dinna, maar dinna dec hijrot gorí giyé de. Muhajer, rifuzi sáhabaye keram óle fúniyóre tarattún nizor wotonor, nizor dase decór monot uçíyore, tóile ehón eçé ar zulum setun no táa dóito gile, héçe ar mara dóra no táa dóito gile, añárattú ar rifuzir zindegi gorá giya forer. En hoi tará mulko Habocóttun ar barai zargói. 2 mac fursat no óiyo. Aite aite hodún goille gái, ar hodún aijó goilla no óiyo. Hé dunot mazé fúnedde no. Mokkar zominot mazé manúic ól ziín asé, iíne Islam dormo kobul goijjé de no. Bolke añára ze beccót mazé zedún zulum accíl, yíattún aró zulum bari giyé de. Hóbor yían golot. Yá zendilla añára Ruáingga musolman ólor bafor dinna, maar dinna dec Arkan. Añára zulum adde setun háiyore, mara dóra háiyore, rasta rasta mura mura sogor faní adde hunar fura félaiyore, endilla fárat adde doriyat rastat fúçot mazé añára musolman ólor lac ókkol félai félai nafor doijja faraiyóre aziya kempot mazé zindigi gorídde. Añára kempot mazé en ekkán hotá no fúninne. Óre ehón Arkanot mazé bóle ar honó hotá nái. E zetará nafaikká óle añáráre zulum gorí duñrai diyé. Itará bóle manúic ólore kessú no gorér, zar zar gór taré der. Héndilla manúic ólore bóle honó duk ar ocánti no der, zar zar zagat taré taré dórai der. En hoiyóre ekkán hotá mochúr no óiyo, en hoiyóre hodún manúic no zagói. Héndilla golot ekkán mochúr hóbor óiyore, héndilla ekkán golot hóbor mochúr ónor fore, sáhabaye keram ól mulko Habocóttun arekbar Mokka Córifot mazé aiyónor fore saádde agottún aró zulum bara. Óite óite 7 bosór óiye, cót korib korib manúic musolman óiye. Agottún aró zulum bari zar, honó din adde rait en no táke de, musolmanor uore kafer adde mucrik óle zulum no gore de. Kafer adde mucrik ólor torfottún musolman ól zulum setum háiyore, hodún matá façar halotot, hodún daze handar handar halotor mazé Allar foigamboror dorbarot ai hoóde, "Ya Rosulallah, añára Islam dormo kobul goijjí de, añára hókkor uore no ne. Aziya Mokkar manúic ól boddin ól bec óiye bóli, añárattún engorí zulum hátta foribó né ki? Añára yó tarár loi mukabela gorí de." Allar foigambore formadde, "ألم تر إلى الذين كفوا أيديكم إذا قيل لكم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة. Ó mor sáhabaye keram ól, imanor doulot kolbor mazé zaga diyó, tuáñrattún aijjó mukabela goríbar thaim no óiyo, tuáñrattún aijjó át tulibar thaim no óiyo, اصبروا, sobor goró, Allar zate pake añáre aijjó tuáñrare jihad goríballa ordar no de. Óite óite 7 bosór óiye, Allar foigambore Mokkar kafer adde mucrik ólor hálotore saiyóre arekbar ordar gorédde, ó mor sáhabaye keram ól, ek dofa rifuzi boni aiccíla, arek mottó hijrot gorí mulko Habocót zo. Hé mottór mazé maiyafuain sáhabi kolima foijjé de endilla maiyafuain asé 18 zon. Morotfuain sáhabi 82 zon ba tin zon. Islam barer né náki homer? Barer. Mokkar kafer óle zeto siber, Allar zate pake Islam dormor dairare eto barar. Allah formadde, يريدون ليطفئوا نور الله. Mokkar kafer óle, mucrik óle Allar nurore, Allar dinore, Islamore mithaiballa sar. Allah formadde, tara zeto kucíc goríbo gorok, zeto zulum setum goríbo gorok, والله متم نوره ولو كره الكافرون. Allar zate pake Islam dormo yián bana Mokkar zominot no, bana Modinar zominot no, Islam dormo yián fura duniyar kuna buna, kuna boguna gorí félai diyum. Tóile 7 salor bosór Allar foigambor nobuwot ar resalotor zindigi goríyore 7 bosóror bosór ar mottó hoódde tuáñra zogói. Tóile 82 zon morotfuain sáhabi, 18 zon maiyafuain sáhabi nizor bafor dinna, nizor maar dinna decóre cúri diyóre mulko Habocót baze arekbar hijrot goijjé. Tóile sáhabaye keram ólottu hijrot hobar óiye? Duibar. Añárattu hobar? Taráttu 7 bosórot duibar. Añárattún ya fañsbar. Añárattu hobar? Tóile Ruáingga musolman ól hijrot goijjé de yián Allar foigamboror sáhabaye keram ól ziín loiyóre Allar zate pake razi óiye buli hoiyóre Kuranot mazé elan goijjé. Sáhabaye keram ól Allar loi razi óiye buli hoi Kuranot mazé Allah elan goijjé. Tóile Ruáingga musolman óle sáhabaye keram ólor sunnot falon goijjé. Nizor dec sári, nizor woton sári, nizor górbari sáriyóre, nizor mal doulot só-sombot sáriyóre, zulum setum háiyóre, beci dukkór sáñte, ocántir sáñte rifuzir zindigi gorér. E hijrot ya hobar? Duibar. Ela Allar foigamboror forman loiyóre sáhabaye keram ól mulko Habocór mazé dusára mottó hijrot gorónor fore ar hodún sáhabaye keram ól Mokkar zominor mazé táiye goi, zaibálla fot no fa ba suwari no fa. Ela tarare ó Mokkar kafer adde mucrik óle 7 hijirir fore lagatar 3 bosór foijjonto Cuabe Abi Talebor mazé dui murar mazé gunsit mazé golai di, besakina bon gorí, tarár loiyóre mustokil baikát gorí felai, tarare dase hána fina loi bon gorí diyóre, sairó dhaottún dase bon goríyóre, hána fina loi duk diyóre, uáicca tiraicca, 3 bosór raikké. Ho bosór? 3 bosór. Zendilla onora e 2017-r mazé adde 16-r mazé e kemfor dase muhájer kemfot zindigi goródde somot, añára gelde bosór aibar age héndilla sairó dhaottún ful ókkol báñgi di, sairó dhaottún rasta ókkol báñgi felonor fore, héndilla Ruáingga musolman zin eçe basot accíl, hítarattún dase Cuabe Abi Talebor zindigi gora foijjé. Ó ki no ze? 10 bosór ebela, 7 bosór, eçé ottú 3 bosór, yat mut ho bosór óiye? 10 bosór. Ela 10 bosór óiye ar, Hé bosór zibár Rosulor boro hami modotgar accíl Hozorote Abu Taleb, huzuror cúddo sasa entekal formaiye. Tin din fore Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha entekal formaiye. Tóile duniyar etebaror sára zettót mazé duniyattú fura giyé goi, ziyánore Allar poigambore Amul Hazon buli hoiyóre nam diyé, perecanir bosór Allar poigamboror uore Mokkar kafer edde mucrik ókkolottún zulum gorónnan asan ói giyé goi. Keén óiye? Asan óiye. Hono boitta dukké cukké Allar poigambore 11 bosór, 13, 12 bosór, 13 bosór matá táibar age age dukkór sáte zindigi goijjé. Lasottún sáhabaye keram ólore Allar hókum loiyóre Allar poigambore ordar gorédde, mor sáhabaye keram ól, yar agottú dui motto mulk Hobocor mazé mor sáhabaye keram ól hijrot goijjé. Ehón tuáñra Mokkar zominor mazé zetará asó, ítara Mokkattún Modina hijrot goró. Hoóñikka hijrot goró? Modina hijrot goró. Tóile sáhabaye keram óle ze zintú fot faiyé, ze ikká kuwaic faiyé, ikkáttún luwai luwai, dhorai dhorai, sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain óle nizor gór duar felai, nizor nai haça dec felaiyóre Mokkattún Modina hijrot gorí giyé. Rosul táigiyói Hozorot Siddike Akborore rakí diyé, "Ó Siddike Akbor, tuñí tái zaiyó goi, Alla more aijjó zaito no hoó, mui zaibar cómot mazé tuáñre fuañti loi zaiyum," en hoiyóre Allar poigambor táigiyói goi Mokkar zominot. Arek din Rosulor sáhabaye keram ól Mokkattú zettót Modina hijrot goijjé de yián Mokkar zominot mazé mochúr ói giyói. Ela Mokkar kafer ar mucrik ól miting goríyore Allar poigamborore duniyattún furai felaibálla, kotol goríbálla zettót mocuwara gorér, hé tunot mazé Allar zate pake Kuranor ayat nazil gorí hoódde, "Ó Rosul, tuñí Mokkattún Modina hijrot gorí zo." Rosule Hozorot Siddik Akborore fúañti loi zargói. Zaite zaite Mokka edde Modinar mazé, ó Modinattú aiyé de rasta, héndilla Mokkattú aiyé de rasta. Ekkán de asé Jukfa hoiyóre zaga asé, dur foijjonto foóñiccé de thaimot Allar poigambore de asé, ó Mokka zade rasta íba dekíyore, haindarottú ó Mokka Coriforé saiyóre, nizor sogor faní felaiyóre, Mokkar fet furani dilot aiyóre, nizor sogor faní eri diyóre zettót mazé hañder, hé tunot mazé Allar poigambore de asé Mokkar Baitullar uzu saiyóre, Mokkar zominor uzu saiyóre, hétab gorí formadde, "والله إني أعلم إنك خير أرض الله." Ó Mokkar zomin, Allar kosom gorí hoódde, mui Muhammode zanom de, Allah duniyair mazé zomin banaiyé de, ér bútore sobse behétor zomin óilde tui Mokkar zomin. E Mokkar kafer edde mucrik ókkole zodi mui Muhammodore Mokkar zominottú neelai no dito, tui Mokkar zominore cúri diyóre mui oinno ekkán zagar mazé bosóti no goittum. En hoiyóre nizor nai haça decor muhábbot dilot mazé loiyóre zettót mazé hañder, Allar poigambor e Mokkar zominor, Mokka edde Modinar mazor rastar mazé perecan óiyore, zettót Mokkar uzu saiyóre hañder, Allar zate pak Arcor uore perecan óiyore, Allar poigamboror uore Kuranor ayat nazil gorédde, "Ó Jibril, ikká e Kuranor ayat to añár Habib Muhammodore loi zai de goi." En hoi Kuranor ayat diyóre matárottu nisilodde. Allah formadde, "إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد." Ó mor Rosul, tuáñr sáhabaye keram ókkole yar agottú mulk Habocor mazé dui mottó hijrot gorí giyé. Ehón tuáñr agottú tuáñr sáhabaye keram ókkole Modina hijrot gorí aiccé. Ehón tui Mokkare cúri diyóre Modina aiyódde yar mazé Tuáñttu nái héçe decólla, bafor dinna, maar dinna, decólla fet furedde, Baitullalla fet furedde, mui Allah zanomot. Tuñí ocánti no óiyo, ocánti no óiyo. Innalladhi farada alaikal Qur'an. Uá zat, zibáye tuáñr uore Kuran nazil goijjé, laradduka ila ma'ad. Híbaye tuáñre ar motto Mokkar zominor mazé izzot adde azmotor sáñte aní dibo, alhamdulillah. E wotonor muhábbot, wotonor muhábbot, nizor nái héçe decór, bafor dinna decór ekkán muhábbot, yián tobi muhábbot. Honó maincóttu nizor nái héçe decólla fet no fure de nái. Allar poiyamborottu foijjonto Mokkattu Modina híjorot goríbar cót Mokkar uzu saiyóre Mokka adde Modina loi bazai rasta foijjé de íba deki, Mokkar zominor uzu héyal gorí sogór faní felaiyóre hañder ar Allar zate pake Allar nobire wada diyé de, añí tuáñre abbar ze zagattún kafer mucrik ókkole zulum setum gorí tuáñre lorar, tuáñre abbar izzotor sáñte hé zagat aní di felaiyum. Rosul cánti óiye. Ki loi aní dibo? Diyan ham. Ekkán óilde musolman ókkolottún afosor mazé ettefak ar ettehad ówa foribó. Dui nombor mazé beggún ettefak adde ettehad óiyore Allar Kuran motabek amol gora foribó. Ze woktor mazé hókum zendilla hókum yián motabek amol gora foribó. Tóile Mokkar zindigir mazé kafer adde mucrik ókkole Allar poiyamborottún jihad goríballa, Allar poiyamborottún kafer ókkolor loi mukabela goríballa zettót ejazot tolob goittó, sahabaye keram ókkolore Allar poiyambore hoói dito de, aijó mottún sóinyo hom, aijó dase Islam dase aijó uçí aiyér de, ehón aijó sobor goró tuáñra, kuffu aidiyakum, kuffu aidiyakum, tuáñrar átore aijó bon rakó, tuáñra kafer adde mucrik ókkolor uore aijó át no tuilló, wa aqimus salat, tuáñra namaz kayem goró, sobor goró hoiyé. Tóile Allar poiyambor zettót mazé sahabaye keram só Mokkattún Modina híjorot goríye, híjorot gorónor fore 7 macót mazé Allar zate pake Kuranor ayat nazel gorér, "Uzina lilladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa innallaha ala nasrihim laqadir." Ela Mokkattú zettót Modina híjorot gorí giyé, ó mor sahabaye keram ól, sahabaye keram ólore Allar poiyambore dase dhak diyóre hoódde, ó mor sahabaye keram ól, tuáñra zulum háila de, tuáñrare kafer adde mucrik ókkole rait adde din bad no raké de, tuáñrar sogór faní no fela de, Mokkar zominot zaga no raké de, tuáñrare baradara goijjé de, tuáñrare loi thattha adde mozzaki goijjé de. Ehón tuáñra ze ekkán jihador arzu goijjíla, Allar zate pake yiánor ejazot di felaiyé, tuáñra ehón dase jihador toiyari goró. Hoçé zai hoiyé de? Modina. 7 salot, 7 macót. Allah formadde, "Uzina lillazina", ejazot diya giyé uá manúic ólore, "yuqatiluna bi annahum zulimu". Uá manúic ól, zine Islam dormo kobul gorónor zoriya, kolima foronor zoriya Mokkar kafer adde mucrik ókkole e musolmanor uore din adde rait bad no diyóre zulum goittó, mara dora goittó, hítarare zulum goittó de tolla, zulumor bodola loibálla, e ze decóttun ela diyé dec yián arekbar loibálla, añí jihador ejazot di felaiyí, Allah formadde. Tóile Mokkar zominot no, Modinar zominot zai, sahabaye keram ólore jihador ejazot di, Allah formadde, añí tuáñrare kuffar ól loi, kafer adde mucrik ól loi mukabela goríballa, jihad goríballa elan gorí didde asá, tuáñrare dase jihad goríballa hókum didde asá, en no buzíyo añí tuáñrattún dure tákiyum, en no buijjó añí tuáñrar hálotor uore nozor di di tákiyum, añí dase tuáñrare modot goríyum, wa innallaha ala nasrihim laqadir. Añí tuáñrare zetúnot zendilla modot gora fore, añí Allah tuáñrare modot gorí zaiyum. Yar baade Allah formadde, añí añár bonda ólore jihad goríbolla, añár ducmon, añár Rosulor ducmon, sahabaye keram ólor ducmon, Islamor ducmon, Kuranor ducmon ólor jihad goríbolla elan di de kiyólla hoibar oda, añár uore iman ainné de musolman ólore zulum goijjé de tolla. Zulum ki? Allah formadde, "الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق." Añár bonda ólore nizor decottún, zar zar góttun tare tare zulum goríyore daze gór sára, tor sára, dec sára banaiyé de tolla. Zulumor tafsir Allah nize gorédde, "الذين أخرجوا من ديارهم." Ó mozlum hóde ó maincóre, ze maincóre nizor decottún, nizor górottún, só-sombotti hári loi félai, don doulot hári loi félai, mara dóra gorí, beizzotir sáte, hañdar hañdar sáte, decottún ela di felaiyé, íinore hóde mozlum, íinore hóde mozlum. Allah formadde, "الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق." Mozlum hóde ó manúic, zulum háiye de ó manúic, ze tarare nizor decottún, nizor góttun, zulum setum goríyore dec sára, gór sára, tor sára, don doulot sára fokir banai felaiyé, íinore hóde mozlum. Hono hosúri sára. Hosúri ki yián sailé hosúri no. Allah formadde ziyán hók asé tara hókkán mainné de tolla. Sirif hók hotá hoiyé de, "إلا أن يقولوا ربنا الله." Añár Rosul ar sahabaye keram óle, añár Rosulor sahabaye keram óle, añárar Rob Allah, beggúne de asé añí Allah ek zator uore iman ainné de tolla. Mokkar kafer adde mucrik óle añár Rosulor sahabaye keram ólor uore zulum goijjé de. Sahabaye keram óle hono alok bábe hókumot goitté saiyé de no, kumak kufaing ókcure saiyé de no, endilla sikran nangi banaibálla saiyé de no. Zendilla Ruáingga musolmanore Arkanor zominottún mari dóri nela diyé, Ruáingga musolman óle Arkan hísabe dec banaibálla saiyé de no, Ruáingga musolman óle nize hókumot goríbálla saiyé de no. 60 bosór, 70 bosór foijjonto e zulum setumor dase cokkin mazé fisat accíl de thaimot, kuli diya hoilé Ruáingga musolman, sañda diya hoilé Ruáingga musolman, monzokka bekosur ziyól haça hoilé Ruáingga musolman. Ó ki no? Héndilla 70 bosór, 80 bosór foijjonto zulum hár mazé, lasottún dase eto boro zulum goijjé. Añárare dase ek motto, dui motto, tin motto, sair motto, fañs motto mazé Arkanor zominor musolman ólore Arkanor zominottún háli goríyore kemfor zindigir bacinda banaiyé. Tóile añárattú hosúri asé na? Allah formadde, "الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق." Mozlum hóde ó manúic, ze tarare nizor decottún gór sára, tor sára banaiyóre, hosúri sára decottún elai di félé, híinore hóde mozlum. Elaiyó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar sahabaye keram ól, duniyar manúic óle en hoilé hoit fare, añárar bútottún ar hodún en hoilé hoit fare, añárattún Arkanottún cúçi ano foittó, fólana tara, tara añárattún Arkanottún a foijjé, fólana tara endilla endilla gorónor zoriya añárattú Arkanottún cúçi aiya goi foijjé. No, Allah formadde, "إلا أن يقولوا رب." Kafer adde mucrik ól, tuáñrar fisali foijjé de kiyá hoi faro ni, tuáñra musolman de tolla. Ruáingga musolman hóraf eri, Rosul hóraf ói faribó né? Rosulor sahabaye keram ól hóraf ói faribó né? Ze Rosulor sahabaye keram ólor dóilla, Rosulor dóilla duniyar mazé ar hono mohluk nái. Tóile ítarattún aró dase fozilot wala, tarattún aró corafot wala, tarattún aró bála manúic, dindar manúic, nekkar manúic honnúa accíl? Tóile Allah formadde, "وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." Ó mor Rosulor ar sahabaye keram ólore, Tará de asé zulum goijjé de kiyólla hoi faro né? Allar zator uore iman ainné de tolla. Ruáingga musolmanoré 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór zulum goijjé de kiyólla hoi faro né? Añára Ruáingga musolman Allah ola de tolla. Kiyólla de tolla? Ruáingga musolman ól eto boro imanor mazé fakka accíl. Sairbar, fañsbar foijjonto hijrot goijjé, musolman óle dec sári diyé, musolman óle gór sári diyé, urar mazé muc dase bandat félai aiccé, héndilla goru sóol félai aiccé, két hólat mazé két hóla furat félai aiccíl, dán da hólat mazé dán félai aiccé, fura sombot félai aiccé, musolman óle iman félai no aiyé, iman loiyóre kempot mazé aiccé. Ó ki no de? Aziya kempot mazé a Fára kuailla hodún manúic ó, ó Allar banda, dec sáriলা, gór sáriলা. No, tuáñr de asé só-sombot beggún félaila. Kempot mazé rifuzir zindigi goríla. Imanor doulot loiyóre nafot doijja fárai aiyónor fore Islamor ducmon ól kempot mazé ziín gurer inor átot foriyóre tuñí dec sáriলা de sáriলা, doulot sáriলা de sáriলা, górbari sáriলা de sáriলা, hodún manúic óle iman foijjonto sári der, subhánallah. En fura zar ki no zar? Ehón 20,000, 25,000 baraiyé bóle, subhánallah. Allah beggúnor firi aibálla toufik dan goró. En kella ói zargói hálot. Tóile ala ya Allah zate pake sáhabaye keram ólore Mokkar zindigir mazé 13 bosór foijjonto zulum hádde, honódin en no hoó de, ó mor sáhabaye keram ól, tuáñra de asé jehadot mazé lamo, en no hoó. Mokkattún hijrot goríyore 1 mac, 2 mac, 7 mac ónor fúañti fúañti Allah zate pake jehador elan di felaiyé. Keén hoó? Añár bonda ól mozlum de tolla, hókkor uore asé de tolla, taráre zulum gorér. Ehón Mokkattún Modina aiyónor fore, óre de asé Abu Jahal asé, Abu Sufiyan asé, Mokkar kafer adde mucrik óle Modinar manúic ólore hóbor dedde, añárar torfottún eçé tuáñrar uore hodún manúic aiccé, manúic ín beci hóraf manúic, añárar bafdadar dinnar dórmor bodnami goré de hodún manúic, ítarare tuáñra Modinattún elaiyóre añárare gosái do. Añárare gosái do. Óre mulko Habocor mazé hijrot gorí giyé de ítarare hoódde, enti añárar Mokkattu ze manúiccún ó mulko Habocor mazé hijrot goijjé, baccáre hoódde, e añárattu giyé de manúic ín beci hóraf manúic, añára Mokkaolaré tuáñra manúiccún gosái do. Honókiye gosá dibálla toiyar no óiyo. Lasottún Allah formadde, "Innallazina amanu", ó manúic ól zetará iman ainné, iman anonor fore, "wallazina hajaru", iman anonor fore Allar rastar mazé tará hijrot goijjé, nizor dec sári felaiyóre, nizor don doulot sáriyoré, imanor doulot kolbot mazé loiyóre, nizor decottún mulko Habocát de Modina hijrot goijjé. Yar fore ki goijjé? "Wajahadu fi sabilillah", Allar rastar mazé jehad goijjé. Allah formadde, "Ulaika yarjuna rahmatallah." Tará iman aníyoré, imanor doulot sombotti sóliyoré, Allar rastar mazé hijrot goríyoré, Allar rastar mazé jehad goríyoré, tará ki gorédde? Allar rahámotor ummaid gorédde. Tará jahannamottú basi, azabottú basi, jonnotot zaibar acá loiyóre iman ainné de adde hijrot goijjé de, Allar rastar mazé jehad goijjé de. Tóile muhtaram ar buzurgo dustó, sáhabaye keram ól Mokkattú Modina hijrot gorónor fore tará boi no táke, Allah zate pake taráre hijrotor baade mukaddimatul jehad, hijrot gorónor fore sáhabaye keram ólore hoódde, ó mor sáhabaye keram ól, ar boi no tákiba, ze decottún tuáñrare ducmon óle nela diyé, yían de asé abbar loibálla cesta adde fikirot mazé lamo. Sáhabaye keram ól lamat óite óite 1 bosór óiye. Eçe hodún cóñça cóñça larái óiye, ziínore sóriya hoó. 2 hijror mazé gozuwaye Bodor óiye, zibár mazé Mokkattún de asé dhoóñr dhoóñr kafer ókkol foijjonto 70 zon musolman ólor mukabelar mazé, musolman ólor mujahed accíl de 313 zon. Musolmanor mujahed hozon? 313 zon. Untara kafer accíl de asé 1000 zon. 1000 zon loi 313 zon loiyóre mukabela, bolke 1000ottún aró beci, tarattún manúic beci, háte hátiyaró beci, tóile tara de asé beci jozbat de, cókor sáte, ó Rosul ar, Rosulor sáhabaye keram ólore duniyaittú furai felaibálla, Mokkar Modinar zominor mazé aiyóre hamla gorér goi. Tóile 2 hijirir mazé Mokkattún Modina hijrot gorí 2 lombor bosóror mazé, ó Bodoror maçor mazé, Allar poigambor loiyóre, Rosulor sáhabaye keram loi, kafer edde mucrik loiyóre jihad óiye. En thaimot Hozorote Anas rodiyallahu taala anhu rewayet gorér, وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال, Hozorote Anas rodiyallahu taala anhu formadde, Mokkattún kafer ól házarottún aró beci lou lockor loiyóre, hát átiyar loiyóre Modinar uore hamla goittó aiyér de thaimot Allar poigambore fúniyóre sáhabaye keram ólore toiyari loiyóre, 313 zon sáhabaye keram ólor mujahed loiyóre Bodoror maçor lame, ziyán Mokkattún doine adde fosime Modinattún. Tóile Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Bodoror maçot ducmonor loi mukabela óiye de thaimot Allar poigambore sáhabaye keram ólore ekkán baitta waz gorédde. Ó mor sáhabaye keram ól, قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. Ó mor sáhabaye keram ól, Mokkattún kafer ól ar mucrik ól tuáñrar loi jihad goríballa aiccé. Tara manúic beci, tara hát átiyaró beci, tarar hát átiyaró no dhoraiyó, tarar maincóre no dhoraiyó. Allar nobi formadde, قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. Ó mor sáhabaye keram ól, ducmon ól muamikká, eçe hottú Rosulor sáhabaye keram ól, eçe hottú kaferor jomaat. Ducmonor mukabelar mazé ekkán minit waz gorédde, قوموا, ó mor sáhabaye keram ól, toiyar ó, age boro, إلى جنة, en ekkán jonnotor torof, عرضها السماوات والأرض, ze jonnotor fataijja hát tokka asman ar hát tokka zominore ekkánor fore ekkán nodi zar boitta tare rakíle zettór óibo, hén jonnotor torof toiyari goró. Baitta waz goijjé de. Tóile ducmonor maçot, ducmon muamikká tiyat, hén thaimor mazé sáhabaye keram ólore Allar poigambore waz gorédde, honó lait nai, tolottún toroc nai, endilla de asé tolottún bicana nai, ducmon ól samne tunor mazé ekkán waz gorédde, قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. Ó mor sáhabaye keram ól, tuáñra de asé toiyar ó, tuáñra age boro, en ekkán jonnotor torof, ze jonnotor sóuçan, ze jonnotor fataijja, hát tokka asman, hát tokka zominore ekkánor uore ekkán nodi zar boitta tare rakíle zettór óibo, ek jonnotor bagan, ek jonnotor moholar kuthá ettór óibo de hén ekkán jonnotor toiyari goró. Asman howan? Háttan. Allah formadde, الذي خلق سبع سماوات طباقا. Allah uwá zat zibáye háttan asman banaiye, طباقا أي طبقة فوق طبقة, ekkánor uore ekkán tak tak, héndilla ومن الأرض مثلهن, héndilla zominó háttan. Tóile hát tokka asman, hát tokka zomin, ekkánor uore ekkán. Tak gorí no rakíle, zar boitta tare rakíle hoto boro óibo flat. 14wán talore ekkánor uore ekkán dile howánor zaga maribo? Ekkánor zaga maribo de, usol óibo de eri. 14wánor zodi zar boitta tare rakíle, ekkánor bazaiyóre zodi ekkán de dóite gele 14wánor zaga no maribo né, zaga dhoóñr no maribo né? Allar nobi formadde jihador maçor maze, "قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض." En ekkán jonnotor toiyari goró, ze jonnotor sóuçan, ze jonnotor fatoijja, háñt tokka asman ar háñt tokka zominore ekkánor fore ekkán nodi sarbóitta tare rakíle zettór óibo, hé en ekkán jonnotor toiyari goró. Rosulor sáhabi uggúa uiththé. Uçíyore hoódde, فقام عمر بن الحمام الأنصاري رضي الله تعالى عنه. Allar nobir dase adá minit ekkán waz fúniyore Allar nobir ek sáhabi uçí hoódde, "يا رسول الله، أجنة عرضها السماوات والأرض؟" Ki jonnot? Ekkán jonnotor fatoijja, háñt tokka asman, háñt tokka zominore ekkánor fore ekkán nodi sarbóitta tare rakíle zettór óibo, ekkán jonnot ettór óibo néki? Taajjub gorí, kúci goríyore fusár loiyé. Rosule formadde, فقال نعم. Ó mor sáhabi Umar, ze janadde mal diyore nizor don doulot diyore dase kucíc mehénnot gorí jihad goríba, e nizor janadde mal diyore dase jihad goríba de, jihador mukabelar maze Allah tuáñre ze ekkán jonnot dibo, hé jonnotor fatoijja háñt tokka asman adde háñt tokka zominore ekkánor fore ekkán nodi sarbóitta tare rakíle zettór óibo, yáttun aró beci boro óibo. Héen zottót hoiyé, فقال عمر بن الحمام الأنصاري رضي الله تعالى عنه، بخ بخ يا رسول الله. Sábas, sábas, héen gorí uiththé. Very good diye. Rosule formadde, "Ó Umar, ما يحملك على قولك بخ بخ؟" Ó Umar, añí tore ekkán jonnot, jonnotor fatoijja háñt tokka asman, háñt tokka zominore zettór, ekkánor fore ekkán nodi sarbóitta tare rakíle zettór óibo hoiyí, ettór eén hoiyí de hotá yíanor maze tottún cúba laiggé néki, tui sábas, sábas kiyólla hoiyós? Hózorote Umar rodiyallahu taala anhu formadde, "Ya Rosulallah, Allah diyé de jan, Allah diyé de mal. Añí zodi Allar rastar maze, Allar din zodi duniyair maze fóilaibolla, kufuri adde círikore duniyattú fosad adde fitnare fura félaibolla, añí zodi añár jan adde mal diyore zodi añí jonnot yíanot zai fari de óite gile, añáttun aró bála koilla hon no óibo? Tóile إلا رجاء أن أكون من أهلها. Ya Rosulallah, añí onor hotár uore cúba gorí hoiyí de no, añáttun onor hotár dase biccác no lage de no. One hoiyé de hotá yíanore añáttu beci biccác laiggé. Añár dóilla Allar bonda Umaire añár jan Allar rastar maze diyore jonnotor baki boni fari né, e hotár dase acá ummaid gorí hoiyí de." En hoiyóre Rosule formadde, قال فإنك من أهلها. Ó Umar, tui zodi ore añí Rosulor hotáre biccác goríyore, e jonnotor acá loiyore, sábas, sábas hoiyór de óite gile, tui Umar e jonnotor bakir bútottu óibi. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Rosulottún 1 minit ekkán waz fúnonor fore, jonnotot zaibo hoiyé de hotá yíanor fore, فأخرج تمرات من قرنه. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuttún uggwá thoilar maze hodún házur accíl. Inti hodún házur muçot loi, فأكل منهن فجعل يأكل منهن. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu héndilla hoillar maze át gola di, muçor maze hodún házur loiyore uggwá uggwá hár, hé tunor maze bafedde, añí ek muth házur loiyí de, iín zodi uggwá uggwá háidde óite gile bout beci lamba cómoi laibo. إنها لحياة طويلة. Cómoi dase lamba zaibo goi. Añáttu jonnotor dorwazar maze kodom rakíte, añáttu jonnotot zaite cómoi lamba ói zaibo goi. En hoiyóre فرمى بما كان معه من التمر. Allar bonda Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu muçor maze háiballa loilde házur iín beggún háiyore uggwá duwá honor fore baki manda házur accíl iínore bela di belai ki goijjé? ثم مشى بسيفه إلى العدو. Nizottú accíl de tolor gán dase hañdot loiyóre, uáicca bagzafan dase ducmonor mukabelar mazé goliyóre, فضرب به, e tolwar loiyóre ducmon ólore ei hísafe marer, ei hísafe marer, ducmon ól mari hár, mari hár. Mari háite háite Allar bandar uore cáhadotor dase hókum accíl, Allar bandar nosibor mazé, kualor mazé cáhadotor leká accíl de tolla. فقتل, Allar banda Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, ó Allar banda cáhadotor fiyala fi félaiye, subhanallah. Tóile Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu nizor sobse imanor baade adoijja sis iman jan di félaiye de, lamba waz gora foijje na? No fore. Baiththa adá minit ekkán waz loiyóre Allar poyamboror sahabi ducmonor mukabelar mazé jihadot lami, Allar banda dase jonnotor giros boinne dónne, Allar poyambore formadde, الجهاد مختصر طريق إلى الجنة. Jihad kodiyan jonnotot zaite rasta ólor bútore sobse baiththa rasta ziyan asé yián. Yar baade aiyó, Allah formadde, ó mor sahabaye keram ól, ó mor Rosul ar mor Rosulor sahabaye keram ól, tuáñra nizor dase Baitullah de hérom cúri diyaila, nizor Mokka, nizor woton cúri diyaila. Tuáñra eçé Mokka Modinar zominor mazé dec sára toónnan tuáñralla behétor no. Tuáñrattún eén ekkán amol gora foribó, eén ekkán amol gora foribó, ze amollan loiyóre tuáñrattún nizor dase decot mazé za foribó. Yián óilde jihador amol. Yián óilde kiyór amol? Jihador amol. Tóile muhtarom ar buzurgo dusto, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam Mokka Corifor, Mokkattú Modina zonor fúañti fúañti Mokka Modinar zominor mazé Ous adde Hozorot dormiyanor mazé, héndilla Bonu Kuraiza adde Bonu Noziror dormiyanor mazé, tarár dormiyanor mazé ektelaf accíl de, fáthafáthi accíl de, inore Ansar adde Muhajer ólor dormiyanor mazé ettefak kaim gora di, bái bái bana diyóre muwahat kaim gora di, beggúnore ek cámil gorí felaiyóre bái bái bana di, ettefakor moidanot aniyóre Allar poyambore jihador amol cúru goijjé. Ó amollan keén beci barik óibo holla, ze amol Allar nobi goijjé, zare Allah zate pake no banaito, zare Allah zate pakottún banaibolla mon ca no óito, Allah zate pake kayenat duniya yiánore foida no goitto, tóile hé zatore Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame ze amolor mazé zaiyóre nizor dase hún baiye, nizor dase dat mubarok cóhid goijjé, amol yián óilde jihador moidan. Yián óilde kiyór moidan? Jihador moidan. Tóile ebela gozuwaye Bodorot 2 hijirir mazé Allah zate pake sahabaye keram ólore endilla kamiyabi bokcíc goijjé. Mokkar mazé zedún lidar ól accíl, héndilla 70 zon basa basa lidar ókkol ó Bodoror maçor mazé mari háiyóre sahabaye keram ólor tolwarattún jahannamot foóñiccé goi. Aró 70 zonottún aró beci sahabaye keram ólor átor mazé keñsa dóra háiye. Híinore gulam adde bandi banai félaiye. Héçe Abu Jahal ó mara háiye. Honnúa mara háiye de? Abu Jahal. Abu Jahalor nam, ítar nam yián kuniyot. Hítar asól nam óilde Amr bin Hesam. Amr, ítar nam, Abu Jahalor nam Amr, tar bafor nam Hesam, tar dadar nam Mugira. Tare Mokkar mazé Abul Hakom ó hoito, Abu Jahal ó hoito. Tarár maincé soddar hoito deri. E Bodoror maçor mazé Abu Jahal yó mari háiye, Utba yó mari háiye, Wolid bin Mugira yó mari háiye, endilla Saiba yó mari háiye, basa basa kafer ókkol ze Bodoror maçot mazé mari háiye. Abu Jahalore maijjé de, beci dhoóñr foluwane no. Gura gura duwán nojuwan fuaye. Sahabaye keram ól jihador moidanot lammil de, Basá basá dhuáñla gaa guttor dhoóñr ziín asé iín no. Tará burá yó laimmé, añdá yó laimmé, gura yó laimmé. Yahá tok ke Bodoror maçor mazé Abu Jahaloré mariyóre jahannamot foóñsaiyé dé. Rosulor sáhabaye ikram ólor bútottún duwán nojuwan sáhabi, eggúar nam Muaz, ar eggúar nam Muawas. Eggúar nam Muaz, ar eggúar nam Muawas. Allar nobir sáhabaye ikram ólor bútottún duwán nojuwan sáhabiye, Allar nobir duwán nojuwan sáhabiye, Allar nobire tán tosni goittó de, gali gulus goittó de, yíanoré bordac gorí no fari, Bodoror maçot zaiyóre, Allar nobir de asé ducmonor bodola loiyé de, gurar ottú mariyóre de asé fela diyóre, jahannamot mazé foóñsai diyé. 3 hijiri, 3 hijiri óiye. Tóile ebela Mokkattún Modina zai, 3 hijirir mazé Uhudor lorai óiye. Ze Uhudor lorair mazé Abu Sufiyan de asé lidar boniyóre, héndilla Hálid bin de asé boro uggúa komandar boniyóre, héndilla Abu Jahalor fua, héndilla Abu Jahalor fua de asé Ikrama komandar boniyóre, 3000 kafer ólor lockor loiyóre, Modinat mazé sáhabaye ikram ól loiyóre de asé mukabela goittó aiccé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar kafer adde mucrik ól Modinar uore sáhabaye ikram ólor uore hamla goittó aiyér de hóbor faiyóre baade sáhabaye ikram ólore mocuwara gorédde, "Ó mor sáhabaye ikram ól, Mokkar kafer adde mucrik ól añára Modina hijrot gorónor fore yó tará añárar fisali eri no der, ehón añárattú tarár loiyóre mukabela gora forer. Keéngorí gorítam hoó sai, náki Modinar bútore tái goríyum, náki Modinar baáre zaiyóre goríyum?" Eén hoiyóre sáhabaye ikram ól loi mocuwara gorér ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore mocuwarat mazé hodúne hoódde, "Ya Rosulallah, añára Modinar bútore táiyore kafer ól loi mukabela gorí, añára Modinar bútore táiyore kafer ól loiyore jihad gorí." Ar hodúne hoódde, "No, ya Rosulallah, Modinar baáre neeliyore kafer ól loiyore jihad gorí." Lasottún faisala óiye de, Modinattún neeliyore baáre zai jihad gorón na. Héçe bútottún zetará zahéron sáte musolman, bútore kufiri adde nefak furaiya, itará yó Rosulor faáñtit dóilla goríyore Rosulor sáhabaye ikram ólor fúañti táki táki musolman hásiyote decót mazé, somajot mazé zahér gorí, ela de asé tará hoilde, añára de asé Modinat táki hamla gorí, tóile bec maincór faisala loiyóre Modinattú baáre zai zettót jihad goríbolla faisala loiyé, tóile Allar nobi sáhabaye ikram ólor 1000 mujahid loiyóre Uhudor moidanot mazé aiyér. Aiyér de eçé 300 bana munafek asé. Hocót? 300. Óite óite munafek ólor sordar Abdullah bin Ubayya bin Salul, íte de asé Uhudor maçot foóñsibar age age tar fathi ókkolore hoódde, "Añárar hotá mocuwarat mazé no lo, añárattú kella de asé íbar fúañti za forer, añára de asé Modinat mazé goittó hoilam, híba aiyóre Modina gorer, ar añárar hotá Modina, añárar hotá mocuwarat no lo de tolla, añára de asé jihadot no zaiyum, añára de asé íbar san no diyum," en hoiyóre Rosulor de asé sáhabaye ikram ól 700ore eriyóre 300 munafek de asé addán fotottún firi aigiyói. Tóile tará ebela hodún asé? 700. Tóile ela Rosul ar sáhabaye ikram ól 700 Uhudor maçot mazé zai, Uhudor faárore fiddá hottú di, Modina Córifore muúmikká di, 700 sáhabaye ikram ól jihador maçot lami, Allar foigambore de asé 650ore emmikká gorí, ar 50 zonore ó Jobole Rumat adde Jobole Uhudor de asé mazottú ekkán gáñthir mazé 50 zon manúic ólore de asé fara diyóre Abdullah bin Jubairore hoódde, "Ó Abdullah bin Jubair, tuñí de asé 50 sáhabi loiyóre zaga yíanot mazé táiba, zetún foijjonto añí Muhammode tuáñrare zaga yíanottún lamibólla ba de asé táibolla zetún honó hotá no hoi, tuáñra zaga yían honóttot ei no diba." Cáhe, añára Uhudor maçot Beggún hoçi gilé goi, beggún mori gilé goi, tuáñra zaga yíanottú no loriyó. Zodi añára zodi zitiyóre kafer adde mucrik ól beggún zodi yóre jahannamot foóñsai di fari de óile yó, kafer adde mucrik ól hoçi zagói de óite gilé yó, aññí zetún no hoi etún tuáñra zaga yían ei noiddo. En hoiyóre Allar foigambore 50 cúa sahábire Jobole Rumat adde Jobole Uhudor mazottu ekkán gáñthir maze fára diyé. Ar háror cócor loiyóre moidanot laimmé. Hocór loi? Háror cócor. 300 hoóñikkattú giyói. Addán fotottún giyói. Kiyá? Munafek zati ziín asé, iíne ete zahéron saite zafán goríbo, goré fán goríbo, goróya ham goríbo. Munafek ól ziín asé, iíne de asé, goré fán goríbo de no goríbo. Goré fán goríbo de no goríbo. Rañdóiya rañdí félaiye ar hodún salak manúic. Rañdóiya rañdí át fura di félar, gámer rocé bízi giyói. Ar zone maincór muntu rañdóiya kuwalai bolla átor mazé ólot dhóli di rañdóiya kuwala. En hodún no tána. Yá yó munafek ól jihadot zafán goríyore no zade aiccé. Allar foigamboror sáhabaye keram ól háñccot giyé, eçé bútottu 50 zonoré de asé ekkán zagat mazé tiya gorá di ar háror cócor loiyóre 3000 de asé ducmonor loiyóre mukabalat tiyaiyé. Mukabala goródde thaimot foóila cúru cúru Uhudor maçot sáhabaye keram óle háror cócote 3000 kafer ólore mari dóriyóre fissá hoñça loi giyé goi, tará de asé fáre fáre duñrer, endilla rasta gáçe duñredde, tarár de asé gonimotor mal ókkol sáhabaye keram óle feçailor, kafer adde mucrik ól fissá daijar goi de dekérar, musolman ól zita dekérar. Ó 50 zon manúic ze taráre ekkán zagat mazé gáñthir mazé de asé búa goráiccíl, taráre hoóilde, "Uá, zetún foijjonto aññí Muhámmode tuáñráre lamibálla no hoói, etún foijjonto tuáñra maçot mazé lami no aibá, zetún foijjonto aññí tuáñráre honó hotá no hoói, tuáñra no loribá." Tóile ela sáhabaye keram ól Uhudor maçot mazé zettót mazé ziti giyé goi de dekér, kafer adde mucrik ólor morotfuain adde maiyafuain dar goi de dekér, sáhabaye keram óle gonimotor mal feçadde dekér, ó 50 zon manúic iínor dormiyanor mazé ektelaf óiye. Eçé bútottu hodúne hoódde, zibá amir sáb banai diyé, zibá komandar banai diyé, zibáre de asé amir banai diyé, Hózorote Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhure hodún sáhabaye keram óle hoódde, "Ó añárar amir sáb, ó Abdullah ibne Jubair, añárattún tó yót mazé ar táa no forer, ducmon ólor mukabalat táa foijjíl de na. Ehón tó maçot mazé ducmon ól hoçé giyé goi, añárattún yót mazé tónor ar zorurot nái." Kiyá? Kafer hoçé giyé de tolla. Ela Hózorote Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó Allar nobir sáhabaye keram ól, tuáñrattú Allar nobir hotá foóra giyó néki? Allar nobi honó hotá no hoité no loitto hoiyé de na?" En hoiyóre ar sáhabaye keram óle hoódde, hodúne añárattún yót de tónor ar zorurot nái. En hoiyóre taráttún ijtihadot mazé golti óiye, tarár ekká buzát mazé golti óiye. Honó zani buzíyoré ektelaf goijjé de no, zani buzíyoré de asé golti goijjé de no. Sáhabaye keram ólor ijtihadot mazé ekká golti óiye. Tóile ela ó 50 zon sáhabaye keram ólor bútottún 40 zon beggún de asé eçé lami aigiyé goi. Eçé baki asé hozon bana? 10 zon. Tóile ela kafer ókkol Uhudor moidanoré cúri diyóre, sáhabaye keram ólor háror cócotor mair bordac gorí no fariyóre, tará 37 zon foijjonto mara hái. Tará de asé sitta mitta óiye de sulat. Héndilla Jobol Rumator fidda hottú zaiyóre, héndilla Háled bin Walid yá musolman no óiyo, héndilla Abu Sufiyan yá musolman no óiyo, ibá fisóttu dagi óiye de thaimot mazé, oçá hottú ziyán tin de asé ducmonor mukabalat mazé, héndilla ducmon ól golibar zaga accíl, yíanor mazé fára dil de ziín 50 zon, hítara manúic hom dekíyore, hom dekíyore, ducmon ól de asé fot yían baiyóre ai goler gái, fith diyóre intikolor gái. Hózorote Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhu Ó oinno baki banda 10 zon sahabi asé de, ín loiyóre, uitará korib korib 3000 foijjonto kuffar loiyóre mukabela gorér. Foóila cúruttu tir loi mukabela goijjé, yar baade toloar loi goijjé, yar baade za tarattún zin zin accíl, ín loi toloar loi mukabela gorí, ahér de asé Allar banda ókkol tará mojbur ói giyé goi. 10 zon ó Jobole Rumat ar de Jobole Uhudor mazé, e mazor zaga yíanor mazé fara diyar mazé ducmon ólor mukabelat 10 zon cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tóile 10 zon sahabi, ekzon no, uggwá sahabir fura duniyar musolman beggúnor iman zodi fuan goré, uggwá sahabir imanore dur ói no faribó. Fura duniyar musolman beggúnore zodi ore fozilotor mazé zodi ore fuan goittó saá de óite gele, Rosulor sahabaye keram ólor uggwá sahabir fuan ói no faribó. Héndilla Allar mukorrob banda ól, Jobole Rumat ar de Jobole Uhudor mazé ek kufuañti 10 zon cóhid ói giyé goi. Tóile 10 zon sahabi cóhid óiye de kiyá? E 50 zonor mazé ektelaf óiye de tolla, tarár dormiyanor mazé fath óiye de tolla, hodún tóiye óiye ar hodún de asé no táiyore lami aiccé de tolla, beggún de asé ek hotár uore no accíl de tolla, ettefak ar de ettehad no táke de tolla. Tóile ducmonor mukabela faiyóre, ela eçé hottún Uhudor maçot mazé sahabaye keram ól zettót mazé nizor fus eri di felaiyé, lorai lorai kafer ólore marer, sahabaye keram óle gonimotor mal ókkol feçar. Hén somot mazé eçé hottún Abdullah ibne Jubairor zin lockor asé, ítarar loi mukabela gorí, Abu Sufiyan ar de héndilla Khaled bin Walid, uggwá juwan beci bahadur morot fua accíl. Ki nam? Khaled bin Walid. Khaled hoilé ajib himmoti namor asor goré de. Ehóno añárar Arkanor jihador ziba mein komandar asé, íbar nam Khaled no na? E Khaled bin Walid. Namor asor goré maincór uore. Hozorot Umor hoilé maincé no bana, cóitane edde dhoraito de no na? Hozorot Umor rastat uçíle hé rasta bai cóitan edde no aito. Ek Yuhudiye bóle duwa gura faille. Uggwár nam raikké de Umor ar uggwár nam raikké de Abu Bokkor. Hekarot gorí. Ar ek din gáñc hábar duwa, gurare háiddo hábar de eçé, uggwáye lati mari girosóre mari félaiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé zaiyóre ekzone zai hóbor hoór de, "Ya Rosulullah, fólana Yuhudiye duwa de asé gura faillíl, uggwáre de asé Umor nam rakkíl, ar uggwáre de asé Abu Bokkor nam rakkíl. Abu Bokkor ar de Umoror nam, januaror nam rakíyore sahabaye keram ólor hekarot gorédde." Hóde héçe bútottu uggwáye aijja hóde ítare lati mari mari félaiye. Rosule hoódde, héçe hóde ziba Umor hoi nam raikké íbaye maijjé de óibo. Hone maijjé? Umore maijjé de. Ze gurar nam Umor hoi raikké, hítare maijjé de, Umor nam raikké de íbaye lati mari mari félaiye de. Tóile Umoror nam gurar rakíle de gura íbar bútore Umoror sifot fara, bahadurir sifot fara, Allar ducmon ólore dei no fare, lati mariyóre de asé mari féle, lati mari mari féle. Héndilla Hozorote Khaled bin Walid, yá de asé musolman no óileyo, forottún musolman óileyo, zendilla musolman óibar age boro uggwá komandar, boro uggwá ki? Komandar. Hín sóhi komandar, komandar no. Hodún namor komandar asé. Íba komandar no, komandar. Íba ki? Komandar. Éñte de asé lorai goré fán fán gorí, za fán gorí gorí. No rañdíyore de asé átot tolot makiyóre rañdúni kuwala de hodún nai na. Lorai eçé kempot kiyá gorá forer? Lorai gorá forer de hoçé? Arkanot. Tóile muhtorom ar buzurgo dustó, ó Jobole Rumat ar de Jobole Uhudor mazé 50 zon sahabaye keram ólor dormiyanot ekkana obuzabuzi óiye de tolla, ijtihador mazé golti óiye de tolla, Ducmon ól eçé ottú goli, Uhudor maçot mazé lamiyóre sáhabaye keram ólore ei hísafe marer, ei hísafe marer, ei hísafe marer. Sáhabaye keram óle fusé di félaiye de thaimot, gonimotor mal feçar de thaimot, sáhabaye keram ólore ducmon óle sair eçé ottú giri dóri félaiye. Tóile ducmon ólor mazé foijjé de kiyólla? Ó undi rasta faiyé de tolla. Tóile rasta faiyé kiyólla? Ó 50 zonor dormiyanor mazé ektelaf óiye de tolla. Tará beggún de asé ek hotár uore no accíl de tolla. Yá yó muhtarom ar buzurg dustó, Rohingya musolman beggún de asé mani ek hotár uore zodi óitam, añárar zodi nofá de nuksan añára ek buzitam, añárar uore ducmone eto beci mouka no faitó. Añárar uore ducmone eto beci mouka no faitó. Tóile ducmon ól Uhudor moidanor mazé lami sáhabaye keram ólor bútottún 70 zon sáhabi ek kumattot Uhudor maçor mazé cóhid gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abu Sufiyane hoódde, hoódde, "Al harbu sujalun." Hoódde, "Larái hodin, kene foribo, kene zitibo?" Hoódde, "Bodoror maçot gelde bosór tará zittil, e bosór añára zitti." Zendilla fatkuwar mazé balti lama dibar cót háli lame, uçíbar cót bára lame. Yá yó de asé jihad hoóde íba, maramari hoóde íba. Hoóde kene zitibo, kene foribo, kene zitibo, kene foribo. Tóile Uhudor maçor mazé 70 zon sáhabi cóhid óiye. Sáhabaye keram ól ducmon ólor mazé foijjé de cómot, sáhabaye keram ól de asé endilla beci beceni halotot, ocántir halotot fori giyé de thaimot, sáhabaye keram óle rasta lodde endilla Jobole Rumator de asé damanot mazé uçér goi de, Allar poigambor bole Uhudor maçottún ek kodom fissá no lore. Ek kodom fissá no lore. Ek rewayetor mazé 15 zon, ar ek rewayetor mazé 10 zonottún aró uore. Allar poigamborore saf diyóre dóri rakkíl. Ó oinno sáhabaye keram ól dure dure daiyé de thaimot, fus lodde thaimot mazé Allar zate pakor poigambore formadde, "Ó mor sáhabaye keram ól, ana nabiyyu, ana ibnul Abdul Muttalib, ana nabiyyu wala kazib." Añí Abdul Muttalibor fua, añí Abdul Muttalibor fua, Abdullar fua Muhammad, añí aijjó zinda así, añí de asé misá hotá no hoi, tuáñra de asé muúmikká no daiyó goi, ducmon ólore mouka no diyó. En hoiyóre Rosule sáhabaye keram ólore Uhudor maçor mazé dhak marer de thaimot, sáhabaye keram óle bole honikiyór hotá honikiye no fúner, zamila ói giyé de. Hén thaimor mazé Allah formadde, "إذ تصعدون ولا تلوون إلى أحد والرسول يدعوكم في أخراكم." Ó mor sáhabaye keram ól, tuáñra de asé 70 zon foijjonto cóhid ónor fore, tuáñra ducmon ólor mazé fori giyó goi de thaimor mazé, Allar poigamborore tuáñrare dhak marer de tuáñra no fúnor, hár awaz hone fúnor, hár dhak hone fúnor. En halotor mazé fori giyó de thaimot, tuáñra Allar poigamborore cúriyóre giyó goi de thaimot, Allar poigambor jihador maçottún, Uhudor maçottún ek kodom no fele. Yá añára en hoidde, nize yó añára hoidde. Zo hoidde asé de, aiyó hoidde honikka nai. Hotá buzón na? Allar poigambore Uhudor maçot, héndilla gozuwaye Hunainot, Hunainor maçot mazé Allar poigambore formadde, "أنا النبي ولا كذب." Añí de asé nobi, añí de asé nobi, añí fissá zoiya no. Allar poigambor de asé himmotor far boniyóre de asé Uhudor maçot mazé dhothi diya táikke de cúmor mazé sairó dhahottú ducmon óle tir marer, sairó dhahottú ducmon óle tir marer de. Hozorote Abu Talha rodiyallahu taala anhu Allar poigamboror sairó dhahottú fakka fakka ducmon ólor tir ókkol beggún cong gorer. Foille añár gat foró, morile añí Abu Talha ekzon mari háiyum de. Allar poigambor zodi cóhid óito de, Allar poigambor zodi duniyattú wafat ói gile, fura duniyar ummot ól beggún furai giyé fán óibo en hoiyóre Hozorote Abu Talha rodiyallahu taala anhu ducmon ólor tir ze dhahottú aiyé, e dhahottú gaa lagai de. Héndilla Hozorote Abu Dujana rodiyallahu taala anhu, héndilla ducmon ólor tir ze dhahottú aiyé, e dhahottú de asé fit lagai de. 70 gó, 70 gó foijjonto ki háiye? Tir háiye. Lasottún Allar poigambor Muhammode Mustafa sallallahu alaihi wasallam héndilla himmotor far boni Uhudor maçor mazé tiyari óiye de thaimor mazé ducmonor loi mukabela gorédde thaimot uggwá Ukuba ibne Abu Muit, hoto boro monhus, talla jahannamor faisala. Uggwá boro fattór loi Uhudor maçot Allar poigambor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore maijje. Maronor zoriya Allar nobir matá sai foronor zoriya Allar nobi ó luwar tufi findil, luwar zibar tufi findil, tufir mazé foriyóre báñgiyóre luwar bútore gura gura luwar hóla gola dil de, báñgiyóre dase Allar nobir matáttu adde galor sainnattún ó luwar hóla goille. Doddo háilo bair. Tóile Allar nobi Ukuba ibne Abu Muite Uhudor moidanor mazé fattór maronor zoriya matá sai fori, héndilla dase matár hed dase ba báñgiyóre dase matár mazé luwar hóla goli, héndilla dase nizor ruksarar mazé zohóm óiyore Allar poigambor wari dase foriye goi. Foijje de hoçé foijje? Kitabor mazé lekédde kafer adde mucrik ókkole Uhudor maçor dase zaga ba zaga gat ókkol, gara ókkol kuri kuri rakkil. Ottún dase sata suta zafa diyóre dase gat no fangori, ot no fangori rakkil. Ukuba ibne Abu Muite Allar poigamborore fattór maijje de matá sai foriyóre, Allar poigambor fakkat mazé gatot fori giyói. Hén thaimot Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu, Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu duri aiyóre Allar poigamborore berai doriyóre, Allar poigambor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ceherattún, matáttun lou bái zadde, híinore fuser. Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha fuser, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhuye dhal loiyóre faní aniyóre dase der. Zeto faní der, héto lou bair zadde zeto deker, Allar poigamboror ó holizar tukura, dikka rasta gorí do. Fatema rodiyallahu taala anha ekkán salar sothore fura diyóre, sai banaiyóre, sai banai Allar poigamboror dase zohómot bora diyóre ar lou bon ói giyói, subhanallah. Tóile muhútorom ar buzurg dustó, Allar nobir dóilla zate zodi nizor matáttu zohóm háiye de óito gile, 10ta fanne, ar thík asé. Allar nobi zodi óre nizor sór mubarok óre zodi óre nizor matár mazé zodi zohóm hábaiye de óito gile, e amol yián hottór boro amol hoiba sai, hottór boro amol óibo malla. Sahabaye keram ókkole Allar poigamborottú fus gorédde, "Ya Rosulallah, ayyul amali afzal?" Amol ókkolor bútore sobse fozilot wala boro amol honnán hoó zai? En hoiyóre ar hono woktor mazé zai Allar poigambore sahabaye keram ókkolore juwab dedde, "Al jihadu fi sabilillah." Hóde amol ókkolor bútore sobse behétor amol óilde Allar rastar mazé jihad goron. Allar rastat jihad goron. Tóile muhútorom ar buzurg dustó, Allar poigamborottú zettót mazé lou bái zar, hétunot mazé Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu faní dhali der, Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha dase salar soth ekkán dase fura diyóre, sai boraiyóre, zohómottu laga diyóre ar lou zettót mazé bon ói giyói. Baki manda lou ziín gat mazé accíl, iínore dase uggwá sahabiye deki duri aiyóre, zibar nam Malik ibne Sanan. Zibar nam Malik ibne Sanan, Malik ibne Sanan rodiyallahu taala anhu duri duri aiyóre Allar nobir jisim mubarokottún nizor zir loiyóre leki leki Allar nobir hún mubarok ziín asé iín fiyai félaiye. Allar nobiye e wosálder halotor mazé Allar poigamboror ó louwar acek boniyóre fi fi hádde dekiyóre tunat mazé formadde, "Aujabahul jannah." Añár sahabi Malik bin Sananolla jonnot wajib ói giyói. Alhamdulillah. En uggwá hasti, en uggwá zat, zibar dase jisimot mazé Allar nobir dase hún mubarok golibo. Héndilla manúic íba jahannamot mazé honottor mazé zai faittó no. Yar fore muhútorom ar buzurg dustó, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam endilla fattór háibar age, endilla uggwá asé, Abdullah ibne Kumaiya hoiyóre manúic accíl, zibáye Allar poiyamboror uggwá tir maijjé dé, dhairek tir aiyóre Allar poiyamboror dat mubarak ai sai foijjé goi. Eçé jomator hozorot ókkole no hoó, dondan mubarok cóhid goijjé no hoó, iín hoçé goijjé dé, Uhudor maçot maijjé dé íba hon no, Abdullah ibne Umayya, zaré Ibne Kumaiya buli hoó. Hé te dase uggwá tir maijjé, Allar poiyamboror dat mubarok sai foijjé goi, dat honnot foijjé goi dé, beggúnot foijjé né honnot foijjé, kitabor mazé leké dé, walla añára dase ze duwa uçíya, gura fuaindóttu dat uçí beccót óttu duwa, lamattú duwa. Ziínoré Sonaya Uliya buli hoó kerator kitabot. E lamar dator ziba dase dendahor dat asé, dendahor dat íbar mazé dase zohóm ói ek falda uçíyoré Allar poiyamboror dat mubarokor ek falda cóhid ói giyé goi, subhanallah. Tóile eén uggwá nobi, zibáre no banaitó Allah fura walore no banaitó, zibáre no banaitó Allah uggwá asé dé yián foijjonto duniyawalaré forisoy no dito. Eén uggwá zat zodi nizor dondan mubarok eén amolot mazé cóhid goródde óite gile, eén ekkán amolot mazé dondan mubarok cóhid goródde óite gile, zibáye nizor matá mubarokoré zohóm goijjé dé óite gile, amol yián hottór boro óibo falla. Bout beci boro no óibo na? Hétolla muhtarom ar buzurg dustó, mufassirin ókkole lekédde, Uhudor maçot mazé foila curuttún sáhabaye keram ókkol zitonor fore, abbar forottún hoçi giyé dé, sáhabaye keram ókkol lagatar 70 zon cóhid óiye dé, kiyólla hoi faro né? Ó 50 zon sáhabaye keram ókkolore ekkán zagar mazé fara di rakkíl dé, ítarar dormiyanor mazé ijtihador mazé ekkán golti óiye dé tolla, tarar dormiyanor mazé nattefaki fa giyé dé tolla. Ki fa giyé dé tolla? Nattefaki. Ya ayyuha muhtarom ar buzurg dustó, nattefaki hoó de yián eto boro bura sis, endilla nasi sis, sáhabaye keram ókkolor bútore zodi ekká buzát golti óiye dé etolla foijjonto, sáhabaye keram ókkolor dilla manúic Uhudor maçor mazé 70 zon cóhid óiye. Aziya añára ar de honora bout ahiri zamanat aiyóre, añárar dormiyanot zodi nattefaki ódde óite gile, añí ar de hone kengori ducmonor mukabelar mazé ziti fariyum hoó sai? Fariyum no? Faittam no? Hétolla muhtarom ar buzurg dustó, ehón hás gorí añára muhajer ókkol zetará mozlum ókkol así, Allah zate pake nize elan gorédde, añára mozlum de yián, الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Añárare zulum setom gorí decóttun hela diyé de, añára hodún mozlum no na? Tóile añárattún ehón Rosulor sirotore apnaiyóre, añára hijrot goríyore eçé boi táile no óibo, rifuzir mazé boi táile no óibo, añárar dec añárattú loibolla. Allar poigambore ze amolot laimmé yíanot mazé ettefak ettehador sáte beggún ek solluk óiyore añárar decót añárattú zaibolla cesta gora foribo. Ó ki no za? Musafer uggúa, musafer uggúa sófor gorí honó zagat gilé, ze zagattú sófor goríyore giyé zaga yíanor monot uçé na? Uçé de na hámeke? Héndilla bagane bagane uri uri lokfuk hái háiyore azadir sáte sole de héndilla honó fai. Honó cíkar goróinna zodi dóriyore fizara gola raké de óito gilá, fizarar bútore bibinno dorojar zedún lage yíattún aró baráiya zodi háiddo de de óito gilé yó, faigí battún baganor monot uçíbo ki no uçíbo hoó sai? Allar cáir ókkole formadde, مسافر هر کجا باشد وطن را یاد می‌دارد، چو بلبل در قفس باشد چمن را یاد می‌دارد. Musafer uggúa sófor gorí zeçé zaibo zouk, ze zagattú sófor gorí giyé nizor wotonor adde decor monot uçé de no na? Añárar manúic ókkol honó zagattún viza loi adde passport loi Tarawang zai faijjé de nái? Bicí durdanga goríyoré Malaysia, Australia, ze honó decór mazé giyé, añárattú nái de ekkán hazor dec, mogor añára Ruáingga musolman fottí dece dece óiye goi zulum gorónor zoriya. Tóile ze zagar mazé añárar Ruáingga musolman ól asé, tará beggúnottún enar zulat de noné, Arkanor zominot mazé zibá am gas asé, bot gas asé, am gas tola adde bot gas tola boiyóre ekkána goríyoré dase zoñlottún bazi aiyér de boiyar, thánda boiyar háiballa bicí ar zumanot lad de noná. Ó ki noó ze? Héndilla uggúa faik, faikore zodi honikiye cíkar goríyoré zodi ore fizara gola raké, faki íbar cántit aibó na? Añárar eçe dhokkol no buáito age, bañçiyalla hodún no buáito, eçe házoinna buái aile biínna dhok foille, bañçiya foille, biínna zai saile, héçe dase dhok íba, bañçiya íba matá tatá lal gorí fele. Héçe dánor sora uggúa lotkai eriyó, íba ar no há. Zakka gile goi, keéne neeli faribó yíanor fikirot, foñçe foñçe holla maitte maitte matár samoddo eñra fele. Matár samoddo eñra fele. Kiyá? Híba dase fizarar bútore goli giyói de tolla, híbattún azadir zindigi hári giyói de tolla, gulamir zindigit fori giyói de tolla, gulamire fosón no ladde, rifuzir zindigire, boiça zindigire gom no ladde tolla, ó nizor bagane bagane azadir sáñte soli firi háito mone hoódde. Arkanor bulbuli ól, ó Arkanor Ruáingga musolman ól, Arkanor Ruáingga musolman ól, aññí adde one bihúc accílam de tolla, Allar poigambore formadde, "Iza tabayatum bil ina." Ó mor sáhabaye keram ól, tuáñra dase cúdi mamela goijjó, zettór mazé tuáñra cúdi mamela goríba, "wa raditum bil ardi", tuáñra dase endilla két kolattú razi óiba, tuáñra dase "wa akhaztum aznabal bakar", goru sóolor dase fala ular mazé dase dondokkár mazé fori táiba, "wa taraktumul jihad", jihador zodi cúri di fela dóito gile, "sallatallahu alaikum zulla", Allar zate pake tuáñrar uore beizzoti musallot goríbo. Allah tuáñrar uore beizzoti musallot goríbo. "La yanzi'uhu ahadun", hé beizzoti yián, hé rifuzir zindigi yián, héndilla ocormani zindigi yiánore tuáñrattún honikiye tuli no faribó. "Hatta tarji'u ila dinikum", zetodin foijjonto tuáñra nizor dinor torof, "hatta tarji'u ila dinikum, ay ila jihadikum", tuáñrattún zorurot óiye de jihador torof, zetodin tuáñra louti no aiyó, etodin foijjonto tuáñra azadir zindigi faitá no, beizzotire matár uottú fela di faitá no. Tóile añárattún Rosulor sirotore añárattún muúntu lowa foribó. Tóile Allar poigambor Mokkattún Modina hijrot gorí zonor fore aññí adde onor dhoilla boiçát hái hái boi no táke, 7 macór lóti dase soriya di feçáiye, Hozorot Ubaida bin Haresore façáiye, Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhure façáiye, hoilam de dase 2 hijirir mazé Bodoror dase boror jihad goijjé, héndilla 3 hijirir mazé dase gozuwaye Uhud goijjé, óite óite dase Allar poigambore 8 bosóror bosór, 8 bosóror bosór Allar nobi ó makame Juffar mazé Mokkar uzu sai sai ore dase sókor faní felaiyóre handil de. Allar poigambore Kuranor ayat di matarottún esile óile, "Ó Rosul, tuñí ocánti no óiyo, tuáñr wotonore aññí abbar tuáñre dase azadir sáñte, izzotor sáñte tuáñre gosá diyum." En hoiyé de hotá yián, Allar poigambor Mokkattún Modina hijrot gorónor fore 8 salor bosór, ek rewayetor mazé 8000, ar ek rewayetor mazé 10,000 sáhabaye keram ólor mujahid loiyóre Allar poigambor Modinattún Mokka izzotor sáñte goilló, alhamdulillah. Aññí adde onottún aziya rifuzir zindigir mazé ho bosór óiye? Onorattú 10 bosórot goillé de no na? Añárattú ya 1.5 bosór óiye. Tóile Rosulor sirotor uore zodi amol goridde óile, añárattún en buza foribó, kemfor zindigi yiánore fizarar dóilla buza foribó. Bangladecor sorkar óite, pablik óite añárare dase Modinar ansar ólor dóilla modot goijjé de. Ar yián añárar dec no, yiánor mazé añárare assóro diyé de, yiánor mazé añárattú toiyari óiyore, Allar poigambor zen Modina zaiyore, jihad goríyore, jihador amol loiyore, ettefak adde ettehad óiyore, Ful de asé te 2700 lorai goríyore, héndilla de asé 4700 cóñço cóñço soriya goríyore, ar bar izzot ar de asmotor sáñte ze zagattú beizzotir sáñte neela dil, hé zaga yíanore fota goijjé. Aññí ar de onottún híbar sirotor uore aññí, aziya guruf ar de guruf de asé bazabazi no diyore, gorib ar de tuáñgor hela ar de rañga, Mondu ar de Busidong hono bec kom no goríyore, beggúne mare bafor fuandor dóilla ettefak ettehad óiyore, añárattún Rosule ze amol loi giyé, amol yián loiyore añárattún jihadot zaiyore añárar hók luwa foribo. Ar hono goti nai. Hode tobolig goille no faiyum na, modorosa goille no faiyum na. Añáttu cómoi fúrai giyé, ar 6 minit asé. Yar fore añár moulana onoráre kúb cúndor gorí buzáibo, onoráre uggúa mesal di. Añára zar boittáte ze ziyán dóijje yíanore fura din ar de ebadot buzí loiyí. Hondilla? Ek zagat bóle sairgúa añdá asé. Sairó añdáttu mone hoódde uggúa háñti saibólla. Ki saibólla? Háñti, háñti. Ekzonoré hoódde añáre uggúa háñti dahásé na, toré daháile ki óibo? Tui de no dahás. Manúic ókkolottú sogór babar gile goi, sogór foór gile goi, zendilla din ar de rait fúan ói zagói, din hondilla, rait hondilla, ót no fa. Héndilla manúic ókkolottú zudi ore kolob añdár ói zagói de óite gile, manúic ókkolottú hók ar de batel forok no tá, manúic ókkolottú gulami ar de azadi forok no tá. Añárar Ruáingga musolman ókkolottú kolob añdár ói giyé goi de tolla, azadi haré hoó, gulami haré hoó, rufuzir zindigi hondilla, beizzotir zindigi, nizor decór zindigi hondilla, izzotor zindigi yián forok gorí no faridde. Tóile héndilla ó añdá sairó uaye zettót mazé háñti saibólla arzu gorér, uggúa maincé sairó zonoré uggúa háñti daháibolla loigiye. Añdá ekzonoré dóriyore hoódde, ibá háñti ya. Át dóijje. Ikká dóra, háñtir dhák dóra diye. Ó, háñti de dhebalor dóil. Hoçé hoódde? Añdáiya hoódde háñti de dhebalor dóil. Eén hoiyóre ar zonoré muúntu aní dóra diye de, han dóra diye. Ó, háñti de kular dóil. Ar zonoré dóra diyar mazé ikká át bular mazé datot foijjé. Ó, háñti de deñrusar dóil. Ar zon asé uá ítare dóra diyat ite ikká át theng foijjé. Ó, háñti de ete cémetor faiyar dóil. Háñti dahái dóra di apna zagat ainné. Manúic ókkole fusár lodde, ó añdá sairó zon, tuáñra tó háñti saibólla, háñti dóribolla arzu goijjó, hone hondilla faiyó? Ekzone hoódde háñti dhebalor dóil cetthá. Ar ekzone hoódde, héen ki óite uçá? Háñti dhebalor dóil no, háñti dheñrusar dóil. Háñti kiyór dóil? Dheñrusar dóil. Ar ekzone hoódde uçá dheñrusar dóil ki óito? Háñti de cémetor faiyar dóil. Ite íba dóijjil de uá. Ar ekzone hoódde uçá cémetor faiyar dóilla kiyólla óito, háñti kular dóil. Háñti kiyór dóil? Kular dóil. Tóile ze ziyán dóijje yián buijjé de, háñti de asé kular dóil, háñti de asé dhebalor dóil, háñti de asé dheñrusar dóil, háñti de asé cémetor faiyar dóil, háñti dheñrusar dóil ó no, dhebalor dóil ó no, héndilla cémetor faiyar dóil ó no, kular dóilla no, kular dóilla de, héndilla dheñrusar dóilla, beggún miyáiyoré háñti boinné de no na? Beggún miyái ki boinné de? Háñti boinné de. Ó Ruáingga musolman ókkol, bana nuwas foron nan ebadot buzir, bana ruza dóron nan ebadot buzir, bana modorosa fonna foron nan ebadot buzir, bana din yiánore buzir, bana de asé hefzana foron nan ebadot buzir. Ze ziyán dóijje, hodúne morkos dóijje, ítara hoódde din yián, yián bade ar honikiyé nái. Añdáiye de asé háñtir dhák dóijje, fán dhebal dóijje buli hoór. Añára zar boitta de, ze ziyán dóijje yiánore dami buli híyal gorír, hálake sairó dhoilla beggún miliyóre de asé uggúa háñti boinné de no na? Tóile muhtaram ar buzurgo dustó, zendilla numas foros, Zakat foroz, hóc foroz, héndilla de asé, musolmanor uore woktor uore zaiyóre jihad ó foroz. Ki ó foroz? Húsuson ehón de asé Filistinot, héndilla Kacmirot, añárar yián manúic ókkole no deké de kiyá hoi faro né? 70 bosór, 80 bosór foijjonto añára mairot hái de duniyaiye no zane de kiyá? Añárattún de asé midiya no accíl, añárattún de asé duniyare daháiballa honó surot no accíl, añárar dóilla zulum háiye de koum duniyair mazé honikiyé nái. Honikiyé nái. Hétolla aññí edde one zodi ore e Arkanot Rosule amol ziyán goijjé, yián loi no zadde óile hondilla óibo hoi faro na? Fizarar bútore faiyóggore góla diyóre, héçe de asé lok fuk beggún góla dile, zendilla boiçát háile íba cánti táibo, yáto no táibo, endilla óibo. Uggúa faikódde zodi fizarar bútore táito no saá de óile, aññí edde one sereça ottú kemfor gírar bútore, eçé háiddo mace mace der buli, boiçát mazé há hái, farongor kurar dóil beggún fura dhukkaçar dóil fuli fuli boli gilói óibo né? Ki gorá foribó? Ó Arkanor mujahed ól, zetará asé, hítarar fúañti mili, yáto zar boittá te zai, Allah formadde, "أخرجوهم من حيث أخرجوكم." Kuranor ayat, tuáñrare ze zagattú neela diyé, zetará neela diyé, hítarare hé zagattú loro goi. Hone hoódde? Allah, añárattún gin fitta nái de. Añárar juan ól, hétobor buzdil no, hétobor buzdil no, añárar juan ólottún en hoó foribó, صف بر کف، آواز اگر دے مجھے ارض مقدس، e Arkanor zomine awaz dede bout deri ór, ہر ایک جوان تیغ بکف، سر پہ کفن ہے. Matár mazé kofon bañdí, hátot mazé toluwar loiyóre, zouk adde cóuk imanor bouta loiyóre, añárattú Arkanot zaibólla beggúnottú cesta gorá foribó. Ze ziyán dóri roigiyé, yíanoré din buli buzí diyói gile, añárattún eçé ho bosór táa foré Allah zane. Sáhabaye keram ól ho bosórot dec dóri felaiyé? 8 bosórot. Añárattún gali ói zargói. Añárattú ki ói zargói? Gali ói zargói. Añárar cómoi furaiyé. Tóile eddúr hotá hoilam. Añárar ahéri hotá. Añárar dec yián no. Añárar itará modot goijjé. Modinawala zeén goijjé, héen goijjé. Hé etebare tarár cúkuriya goríyum. Húsusan añár torfóttu ekkán apil táibo. Honó woktor mazé Bangladecór sorkaror, Bangladecór kanunor hélaf óde, uldá óde héndilla honó bekti, honó fordo, honó ham no goríba. Hár woktor mazé tarálla dua goríba. Bangladec ducmonottú hefazot táfan dua goríba. Allah taráre foijjonto añárar modotor mazé cámil gorí, Allah añárar ekene, añárar bafor dinna koborstanot, añárar mosóid modorosa Arkanot gorí, Allaré dhak di fari, e hotá yiánot kene toiyar ói zai fari, añárattún yiánor cesta gorá foribó. Allah buzíballa beggúnoré toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.